Y he predicado muchas veces sobre la fe. And many times I have preached on faith. El tema se llama Caminando por la Fe. The theme is called Walking by Faith. Y muchas veces necesitamos recordar otra vez And many times we need to be reminded de la fe que Dios nos ha dado. of the faith that God has given us. Cada uno tiene una medida de fe. Every one of us have within us a measure of faith. Y cada uno debe que conocer su medida And everybody should know their measure of para faith poder caminar en ella. in order to be able to walk in it. Porque si no entiendes tu medida, Because if you don't understand your no vas a measure, agradar a Dios. then you will not please God. Oiga, no vas a agradar a Dios. Listen closely, you will not Por please eso God. Dios nos dio la fe. That's why God has given us faith. Fe viene por oír y Faith oír la comes palabra de Dios. By hearing and the hearing of the word of God. Es un don de Dios. It is a gift of God. Y nosotros, cuando Dios nos dio el don, And when God has given us this nos dio gift, nuestra medida. He gave us our measure. So, cada medida es distinta de uno de otro. So every measure varies from person to person. Por eso muchas veces ves muchos que tienen muchas cosas That is why you see some people that have a lot of things y otros tienen pocas and cosas. others have less things. Pero tenemos que decir como los apóstoles siguieron a Jesús. But we must say what the apostles said to Jesus. Señor, aumentanos más la fe. Lord, increase our faith. Y Dios lo puede aumentar porque Él es Él que dio la fe. And Jesus can make it bigger because He's the one that brought about faith. Y esto se encuentra en 2 de Corintios capítulo 5, verso 7. And this is found in 2 Corinthians chapter 5, verse 7. Aleluya. Hallelujah. Aquí Pablo hablando a la iglesia de And los here's Corintios, Paul speaking to the Corinthian church. y dijo esas palabras. And he said these words. Aleluya. Hallelujah. Dice la palabra de Dios, And the word of God says, porque caminamos por fe for we walk by faith y no por la vista. and not by sight. Lo voy a repetir. I'm going to repeat this. Porque caminamos por fe For we walk by faith y no por vista. and not by sight. Nomás eso, Just that alone. ya un cristiano maduro, A mature Christian ya lo entiende, understands this. que no es por vista. That it's not by sight. Fe no Fe- tiene ojos. Doesn't have eyes. Hallelujah. Fe no tiene ojos. Faith does not have eyes. Por decir fe está ciega. In order to say this, that faith is blind. Pero sin ella But without it, no podemos agradar a Dios. we are unable to please God. Se puede sentar. You may be seated. En un mundo impulsado por lo que puedan ver In a world driven by what they can see o mirar or that is seen y demostrar, and measure, la fe se ha convertido en una virtud rara. faith has become a rare virtue. Sin embargo, But la vida cristiana es un camino de fe, the Christian walk is a walk of faith, no un momento, not a moment, sino un viaje de toda la vida. but a lifelong journey. So, tenemos que caminar desde que nacimos. So ever since we were born, we have to Cuando walk. Dios nos dio la fe, As God has given us faith, tenemos que caminar en ese camino de fe. we must walk in that walk of faith Porque nunca miramos a Dios. because we've never seen God. ¿Cuántos de aquí han visto a Dios? How many here have seen God? ¿Eh? Pero si yo digo cuántos de aquí han percibido a Dios por la fe, But if I say how many have received God through faith, entonces uno puede ver que sí Dios existe then one can see that God really exists por medio de nuestra fe. through our faith. ¿Cuántos dicen amén? How many say amen? Pablo recordó a los cristianos Paul reminded the Christians que los creyentes no guían por lo que ven, that believers are not guided by what they see, sino por lo que creen en las promesas de Dios. but by what they believe in God's promises. Cada promesa que Dios nos ha dado The promises of God se obran por fe, work through faith. se obran por fe. They work through faith. Aleluya. Hallelujah. La fe es la base de la vida cristiana. Faith is the base of the Christian life. La fe, por tanto,
Therefore, faith no es figura. is not a figure. Modela cómo caminamos, It models the way in which we should cómo walk decimos and what we say y perseveramos. and what we perceive. Es lo que es la fe. Aleluya. That is what faith is. Aleluya. Aleluya. Hallelujah. La verdadera vida del cristiano The true Christian life requiere caminar por fe, requires walking by faith, confiar en las promesas de Dios, trusting in God's promises a pesar de las circunstancias visibles, despite the visible las circumstances, limitaciones humanas human limitations, y razonamiento temporal. or the temporal Aleluya. reason. Vamos a hablar We're going to speak que hay tres cosas que uno debe que hacer para poder entender caminar por fe. that there are three things that we must stand in order to walk by faith. Si entendemos estas tres cosas, If we understand these three things, entonces estamos caminando por fe, then we are walking by faith automáticamente. automatically. Pero si no entendemos esas tres cosas, But if we don't understand these three things, si aunque entendemos dos, even though we understand pero two, no está la tres, but we don't have the third one, entonces no estamos caminando por fe. then we are not walking by Amen. faith. Tenemos que entender las tres cosas que vamos a hablar. We must understand the three things that we're about to speak of. Lo primero, Number one, caminar por fe walking by faith significa confiar en las promesas de Dios means trusting in the promises of God cuando no podemos ver el camino. when we cannot see the path. Aleluya. No dejar que penetre. I'm going to let that penetrate. Caminar por fe Walking by faith significa means confiar en las promesas de Dios trusting in the promises of God cuando no podemos ver el camino. when we cannot see the path. Aleluya. Aleluya. Hallelujah. Y tenemos una ilustración. And we have an illustration. En Hebreos 11:8 In Hebrews 11:8, dice, por la fe Abraham, it says, by faith Abraham, cuando fue llamado a salir a un lugar when he was called out que después recibiría como herencia, and obeyed to a place which he would receive for obedeció, inheritance, he obeyed. se fue He went sin saber without knowing dónde iba. where he went. Punto 1. That's point number one. Se fue He went sin saber without knowing a dónde iba. where he was going. Dios lo llamó, God called le dijo, salte de tu pantelena, him. He said, come out from among your people, de tu familia from your family, y vete a este lugar. and go to this place. Él no sabía dónde, He didn't know where it was, pero él obedeció yet he obeyed, y se fue. and he left. Muchas veces Dios nos envía a un lugar Many times God he invites us to a place. y no sabemos dónde. We don't know where it is. Cuando Dios me mandó para acá, When God sent me here, cuando tuve 8 años en la Santa Pentecostés, I was over eight years at the Pentecostal Holy 3 Spirit. años después, 3 years later, Dios me dijo, vete a Tijuana. the Lord said, go to Tijuana. Más así, vete a Tijuana. Go to Tijuana. No me dijo dónde, He didn't tell me pero where, yo ya sabía but dónde. I knew where. Pero él me dijo, vete a Tijuana. But he said, go to Tijuana. ¿Qué hice? Obedecí a Dios. What did I do? I obeyed God. Glory, aleluya. Abraham obedeció sin tener la mapa completa. Abraham obeyed without having a map. ¿Eh? Aleluya. Abraham obedeció sin tener el mapa completo. Abraham obeyed without having a map. La fe es obediencia Faith is obedience, basada en la confianza, rooted in trust, no en la explicación. not in explanations. La fe es dependiente de la claridad de la revelación de Dios. Faith is dependent on the truthfulness of God's revelation. Las promesas de Dios son suficientes para que el creyente avance, God's promises are enough for the believer to move forward, incluso en cuando falta claridad. and even when the clarity is absent. Por eso dije, la fe es ciega. That's why I said faith is Perdón. blind. No sabemos dónde vamos, We don't know where we're going, pero sabemos que Dios nos dijo, vaya. but we know that God said go. ¿Cuántos dicen amén? How many say that? ¿Cuántos tienen esa fe? How many have that faith? Si yo te digo, tienes que ir a tal lugar, If I tell you you gotta go to a certain place, ¿qué me van a decir? what are you gonna tell me? ¿Eh?
Si es Dios que le está diciendo. Is it God that's telling you? Si cree que yo soy el pastor de esta If you iglesia, believe that I am the pastor of this church, soy el embajador de Cristo. I'm the ambassador of Christ, Yo oigo a Cristo. I hear Christ, Yo nunca los voy a engañar. I'm never going to deceive you. Aleluya. Hallelujah. Entonces, si yo les digo, So if I tell you, van a hacer esto, you're going to do this, ¿qué le van a hacer? what are you going to do? Amen. Hallelujah. Amen. Come on. No digan amén tan fácil. Don't say amen so quickly. Todavía no. Aleluya. Praise God. Cuando caminamos por fe, When you walk by faith, te mueves incluso you move even cuando no entiendes cada paso. when you do not understand every step. El valor del creyente no está en conocer el futuro, The believer's courage is not in knowing the future, sino conocer a aquel que lo posee. but in knowing the one who holds it. Aleluya. Hallelujah. Yo no tengo que entender I don't, todo, have, I don't have to understand everything, pero mi fe es suficiente but my faith is sufficient para ir donde Dios quiere que in vaya. order to go where God wants me to Si Dios go. me dice vende todo, If God says sell everything, yo vendo todo. I'll sell everything. Aleluya. Siempre yo he sido así. Desde que el Señor me salvó, Ever since the Lord saved me, yo le dije, Señor, donde tú quieres que yo voy, I said, Lord, wherever you want me to go, yo voy. I'll go. Pastor. Hallelujah. Yo voy. I'll go. Hallelujah. ¿Por qué? Why? ¿Por qué? Porque Why? tengo fe en Dios. Because I have faith in God. Porque yo sé donde yo voy a ir, Because I know where I'm going, yo voy a prosperar. I'm going to prosper. Porque si usted ve, Abraham fue Because if you see Abraham, he a un went desierto to a desert place. y ahí Dios lo prosperó. And in that place, God Era el prospered. hombre más rico de toda esa He was the tierra. richest man in all that land. ¿Por qué? Why? Porque Abraham obedeció a Dios. Because Abraham obeyed God. Él no sabía dónde iba a ir, He didn't know where he was going. pero él fue Yet he went. y ahí Dios lo prosperó. And right there, God prospered him. Ahí Dios lo multiplicó. God multiplied him. Por eso, uno cuando entiende, That's why when one understands, cuando ya tiene su fe grande, when your faith is big ya está madura, and it's por mature, la medida que Dios le ha dado a usted su fe, by the measure in which God has given you, usted le va a decir a Dios, you're going to tell God, donde tú quieras, Señor, where you want me to, Lord, ahí voy. I will go. Amen. Hallelujah. Santo, poderoso, aleluya. Aleluya. Hallelujah. La fe comienza Faith begins donde se termina la comprensión humana. where human understanding ends. Amén, amén, aleluya. La fe comienza Faith begins donde termina la comprensión humana. where human understanding Poderoso, ends. aleluya. Cuando ya paras de entender When you stop understanding y ahora crees, and now you believe, entonces Dios te va a usar. Glory. Dios Hallelujah. va a mover en tu vida. God's going to Dios va a hacer algo en tu vida. God's going to do something in your life. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Thank you, Lord. El primer punto. Point number one. El primer punto. Point number one. That's the first point. Ese es el primer punto. Gracias. Aleluya. Segundo punto. Point number two. Segundo punto. Point number two. Caminar por fe Walking by faith significa means creer en el poder de Dios. believing in the power of God. Cuando nos enfrentamos When we face la imposibilidad humana. human impossibility. Aleluya. Voy a dejar que penetre eso. I'm going to let that marinate. Santo, santo. ¿Eh? Porque muchos se asustan, Because many get se scared. espantan, They get frightened. parecen gallinas sin cabeza, They run like chickens with no head. Sí, no amén. captan They don't understand el poder de Dios. the power of God. Aleluya, papá, aleluya. Aunque uno está en la iglesia, Even though one's in the church,
Y el Dios está manifestándose. and God's manifesting Himself, Y usted se sale como gallina sin cabeza and you todavía. get out with a chicken without a head. Sí, amén, aleluya. Sigue con sus problemas. You continue on with your problems. Sigue con sus dificultades. Continue on with your difficulties. Porque no creyó en Dios. Because you didn't believe in Aún God. Dios estando aquí, And God being here, el poder de Dios estando aquí, the power of God being para here, liberar, para sanar, to heal Santo. para hacerte libre. and to set you free. Háblame, Señor. Aleluya. Amén. ¿No entiendes el segundo punto? You don't understand point number 2. Caminar por fe significa Walking by faith means creer en el poder de Dios believing in the power of God cuando nos enfrentamos a las imposibilidades humanas. when we face human impossibilities. Tenemos otra ilustración. We have another illustration. En Romanos 4, In Romans 1, 19 al 21, Romans 4, 19 to 21, y dice así: it says, y a él no se debilitó en la fe, and being not weak in faith, no consideraba su propio cuerpo ya muerto, he considered not his own body now dead. y no se tembló ante las promesas de Dios He staggered not at the promise of God a través de la incredulidad, through unbelief, sino que fue fuerte en la fe, but rather being strong in faith, dando gloria a Dios. giving glory to God. Ya sabe de quién estamos hablando. Now you know who we're speaking of. Abraham. Abraham. La promesa que iba a tener un hijo se lo dio cuando era joven. The promise of a son was given to him when he was young. Aleluya. Hallelujah. ¿Duró cuántos años? And how many years did it take? Ya tenía 100 años. He was already 100 years old Cuando le dijo, para el próximo año when he said, next year, vas a tener tu hijo. your son will come. Pero él entendió, But he understood, hablando humanamente, speaking humanly, que ya la matriz de Sara ya estaba muerta. that Sarah's womb was dead. Humanamente él entendió eso, Humanly, he understood que la this. matriz ya estaba That muerta. the womb was dead. Y hablando humanamente, él estaba en una edad And speaking humanly, he was at an age que ya no podía. where he was no longer able. Mire, muchas veces cada uno de nosotros miramos las cosas humanamente Look, many times we look at things humanly Amen. It's true. ¿Eh? Hallelujah. y nos paniqueamos. and when we get all panicked. Amén. Right, amen. Es porque la fe no está ahí. It's because faith is not present. Aleluya. Oh, ¿cuántos dicen amén? Say amen. Come on. Hallelujah. La fe no está allí. Faith is not there. Santo. Aleluya. Come on. Pero si estamos en una iglesia But if we're in a church donde Dios se mueve, where God moves, oh, aleluya, oh, donde hallelujah. Dios ha hecho milagros, God has done donde miracles. Dios ha sanado a personas de God cáncer, has healed people. aleluya, desordenadas, Dios los ha hecho allí. God has done it. Donde Dios ha sanado ciegos, Where God has healed the blind. aleluya, donde Dios ha resucitado. Where God has resurrected. Y no tener fe en Dios And to not en have nuestras faith in circunstancias, our circumstance. hay un problema aquí. Oh, there's a problem here. Porque estamos confiando en la humanidad de nosotros Because we're trusting in our humanity. y no en la fe en Dios. And not in God's faith. Hay un problema. There's a problem. Es que tú no has caminado constante en la fe. Because you haven't walked constantly in faith. Help me, Lord. Hallelujah. Tú no eres como David. You're not like David. Aleluya. Hallelujah. David siempre se recordaba David always would remember de los milagros de Dios. from the miracles of God. Siempre Always. le daba a Dios a la honra y la He gloria gave God the honor and the glory por todo lo pasado for all the past de lo que él vino a hacer en su vida. of what he has done in his life. Oh, my God.
Santo. Por eso era él más que vencedor. That's why he was more than a conqueror. Pero cuando vino a confrontarse con ese gigante, Oh, but when he came to confront this giant, él no fue como el resto. he wasn't like the rest of them. Ellos confían en su humanidad. They trusted in their humanity. No tenemos tanto poder para salir. We don't have that much power to go out. No hay ningún fuerte aquí para ganar ese There's Goliat. no one here strong enough to beat up Por Goliath. eso se escondieron. That's why they were hiding. Aleluya. Pero vino Oh, uno. but one came. No importaba el tamaño. He didn't care about his size. Aleluya, lo que importaba era el What corazón. mattered was the heart. Y él dijo, ¿quién es este circuncisio He said, who's this que uncircumcised está blasfemando el ejército de Dios? that blasphemes the army of God? Aleluya. Come on. Aleluya. Oh, su nombre, gloria. ¿Quién es este? Who is he? Ese es un hombre de fe. He's a man of faith. ¿Quién es este? Who is this guy? Es un hombre de fe. He's a man of faith. ¿Qué es este problema que me trae? What's this problem that I have? Traigo un Dios más grande, I have a greater un Dios God, más poderoso. more powerful God. Santo. Oh, Lord. Aleluya. Hallelujah. Y le dijo al rey, And he told the king, yo me lo he hecho. I'll take him out. Y el rey, ¿quién eres tú? And the king said, who are you? ¿Qué tipo de soldado eres tú? What kind of soldier are you? Este gigante desde chico era soldado. This giant's been a warrior since his early age. ¿Y tú puedes tumbarlo? And you can take him out? ¿Tú puedes You matarlo? can kill him? ¿Tú puedes vencerlo? You can overcome him? Y David, And David, si reaccionaba humanamente, if he acted humanly, ya oyendo el rey, hearing the king, se iba a asustar. he would get fearful. Se iba a pensar, He would kind of think about it. a lo mejor es cierto. Well, yeah, he's got a point. No dijo eso. He didn't say that. Él dijo, sí, He said, yes. sí puedo, I can. sí puedo, I can. sí puedo. I can. Aleluya. Hallelujah. Todo lo puedo en Cristo, I can do all que things me in Christ fortalece. who strengthens me. Santo, glory. Aleluya. Sí podemos. Yes, we can. Sí podemos. Yes, we can. Aleluya. Hallelujah. Y luego el rey le dio la armadura de él. And then the king gives him his armor. So, imagínate el reaccionamiento humano. So in the natural mind, Se iba David a pelear con él if David were to fight with y him, no podía. he couldn't even walk. Goliat lo iba a matar. Goliath would have killed him. Por eso dijo, yo no puedo con esto. That's why he said, I can't do it with Con this. esa humanidad reaccionar, yo no puedo. This rational humanity, I can't do it. Pastor, Aleluya. No es con la mente. No es con la mente. Aleluya, es con el corazón. it's with your heart Es con el corazón que podemos vencer. that you can overcome. Y David fue y corrió. David went and ran. Imagínate, él corrió. Imagine he ran. No, la humana reacción va a decir, no. The human reaction would be, No. I don't think so. No voy a correr tan rápido. I ain't gonna go there that fast. No quiero morir tan I rápido. don't want to die so quickly. Dice que él corrió. It said that he ran, Y el gigante lo vio. and the giant saw him, Y blasfemó. and he blasphemed. ¿Quién es? ¿A poco soy un perro? Am I a dog? Él entendió que era un pastor. He understood that he was a pastor, Y un pastor siempre trae un perro con and él. a pastor always has a dog with him. Por eso él dijo, ¿cree que yo soy un perro? That's why he says, "You think I'm a dog?" Poderoso. Santo. Y David dijo, sí, eres un perro. And David said, "Yeah, you a dog." Dijo, ahora, Now,
dijo mañana. He didn't say tomorrow. No dijo en el futuro. He didn't say in the future. Ahora. He said now. Imagínate, habló con una certeza. And he spoke Habló with con una assurance. seguridad. Habló lo que iba a pasar. This was going to come to pass. Él no dudó. He didn't doubt. Él dijo, ahora He said now. vas a hacer comida a los You're pájaros. going to be food for the vultures. La fe de David David's faith. entendió el poder de Dios. He understood the power of God. Powerful. Hallelujah. Aleluya. Todo creyente sí va a sufrir Every believer will suffer dificultades, difficulties, situaciones situations que parecen desesperadas. that seem hopeless. Pero But caminar por la fe walking by faith significa means negar el miedo, to deny fear la capacidad de Dios and the capacity of God por nuestras debilidades. for our weaknesses. Hallelujah. Confiamos en Dios. We trust in God. Aleluya. Hallelujah. Por eso me gusta Pablo. That's why I love Paul. Aleluya. Pablo Paul, no era un hombre llorón. he wasn't a crybaby. No chillaba. He didn't cry. Estaba en la cárcel, He was in jail. cantaban. He sang. Hallelujah. Lo piedraron They stoned him y se entró otra vez a la ciudad And he a cual lo went- piedraron. right back to the city where he was stoned. Lo latigaron, They whipped him, pero no lloraba. but he didn't cry. Nunca en la Biblia ves Pablo llorar. Never in the Bible do you see Paul cry. Pero siempre dice But he always says que todo lo puedo. that I can do all things. Hallelujah. Y cuando tuvo la enfermedad, And when he had the sickness, bástate mi gracia. my grace is sufficient. Y él dijo, si así son las cosas, And he said, if things are that way, prefiero estar débil. I would rather be weak. Imagínate, You imagine? si Dios lo sanó, yo no sé. If God healed him or not, I don't know. Pero sí sé But one thing I know, que él entendió. that he Cuando understood. él era débil, When he was weak, Dios era fuerte. God was strong Hallelujah. En su vida de él. in his life. Aleluya. Hallelujah. Por eso dijo, That's why he said, yo estoy percibido I am persuaded que ni la muerte, that your death, aleluya, Amen. ni hambre, or hunger, ni desnudez, or ni nakedness, lo alto, or the heights, ni lo bajo, or the lowest, ni lo ancho, or the width me puede separar can separate me del amor de Cristo. Amen. from the love of Christ. Hallelujah. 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 La fe no niega la realidad, Faith doesn't deny reality. declara la realidad mayor de Dios. It declares the greater reality of God A su nombre. to his name. So, entendemos eso, So we understand que that, nuestra fe that our faith debe que estar puesta en el poder de Dios. should always be placed in the power of God. Amen. ¿Cuántos dicen amén? How many say amen? Punto 3. Point number 3. Punto 3. Point number 3. Caminar por fe Walking by faith significa means perseverar persevering hasta que Dios cumpla su palabra. until God fulfills his word. Oiga, Listen, hasta que Dios cumpla su palabra. until God fulfills his word. Abraham Abraham miró que no podía tener hijos. saw that he could not have children. Sara Sarah agarró su sierva. got her servant. That's right. Ahora, Abraham pudo decir no, Now, Abraham could have said no, pero yo creo que la mujer de Abraham but I think that the woman, or the wife of Abraham,
Era el machismo. She was feminist. Ella era más fuerte. She was stronger. So ella dijo, hey, aquí está mi sierva. She says, hey, here's my servant. Abraham pudo decir no, And Abraham could have said no, pero se metió con ella but he went into her y tuvo un hijo, and had a son, Ismael. Ishmael. That's right. Desde ahorita From that moment, están guerrando they were battling, Yes. Isaac y Ismael. Isaac and Ishmael. Pero Dios bendició a Ismael. But God blessed Ishmael, De él lo vino a ser una nación muy and grande. he became a great nation. Yes. Pero la promesa Yet the promise no era para él. was not for him. Aleluya. Por eso Isaac era That's el why- prometido. Isaac was the promised one. De él Of him, iba a venir muchas naciones. many nations were to come. Yeah. Mm. Ilustración. Illustration. Caminar por fe significa Walking by faith means perseverar hasta que Dios cumpla su palabra. persevering until God fulfills what he wants. His word. Su palabra. Hebreos 10:36. Hebrews 10:36. Porque necesitas paciencia. For you have need of patience. ¿Para qué? For Después de haber hecho la voluntad de Dios, after having done the will of God, recibirás la promesa. you might receive the promise. La fe no solo empieza con Dios, Faith is not only starting with God, sino continúa con but it continues with la fe perseverante glorifica a Dios, preserving faith glorifies God, porque soporta el resto sin perder la esperanza. because it endures the delay without losing hope. No pierde la esperanza. It does not lose hope. Miren, Look, ¿cuántos Dios les ha prometido algo? how many have had something promised from God? ¿Y cuántos todavía tienen esa promesa en mano? And how many still have that promise in their hand? No la han soltado. You haven't let it go. Y todavía Dios no ha cumplido. And God has not yet fulfilled. Amen. Hallelujah. ¿Eh? ¿Y cuántos de aquí siguen orando, Señor? And how many continue praying, Lord, Acuérdate la promesa. remember your promise. Como si Dios se olvidó. Like if God forgot. Come on. Si Dios lo prometió, If God promised, Él lo hará en su tiempo. He's going to do it in His time. It's time. ¿Eh? Hallelujah. ¿Por qué en su tiempo? Why in His time? Por esa razón. For that reason. Porque tú estás diciendo, Señor, recuérdate, te doy recordando de tus Because you say, promesas. Lord, remember your promise with me. La fe Faith no tiene que rogar a Dios. does not have to beg God. Go ahead, Powerful. Pastor. Hallelujah. Aleluya. La fe no ruega a Dios nada. God don't owe you nothing. Dice la Biblia que antes que le oramos a Dios, Él ya sabe lo que The necesitamos. Bible says before you even pray to the Lord, He already knows it. Él ya sabe. He knows it. Aleluya. Él ya sabe, hermana. He knows it, sister. ¿Por qué? Why? Estamos repitiendo otra vez la oración. Because we're repetitive in that Como si prayer. Dios se olvidó. It's like if He forgot. Abraham nomás le dijo una vez. Abraham, He only told him once. Pero Dios le recordó a él. But God remembered. Si Dios te recuerda a ti, If God reminds you of it, tú no tienes que recordar a él. you don't have to remind Him of it. Hallelujah. So, cuando Dios te recuerda a ti que Él te la va a dar, So when God reminds you that He's going to fulfill lo it, que uno tiene que hacer es esperar all you have to do y is darle wait. a Dios la honra y la gloria. God, give Gracias, God the Señor. glory. Thank you, Lord. Ya lo tienes vivir como que si ya lo tienes Now you ahora. gotta live like you already have it. That's powerful. Hallelujah. Yo me puedo
ciertas hermanas no podían tener hijos. I remember there were certain sisters here that couldn't have babies. Y yo les he dicho, ¿crees que Dios te puede dar un hijo? And I said, do you believe God that He can give you a baby? Y luego me han dicho, pero los médicos me dijo que no. And they say, well, the doctor said, no. Ya vas con el reaccionamiento humano. Now you're rationalizing. ¿Crees que Dios puede hacer el milagro? Do you believe that God can do the miracle? Uno tiene que creer. One has to believe. Y digo, sí. And they said, yes. Ok. All right. Glory. ¿Y qué es mi sorpresa? And what's to my surprise? Ya está embarazada. She's pregnant. Aleluya. Hallelujah. Si solamente creer If you only believe en la posibilidad de lo que Dios puede hacer. of the possibilities that God can do. Si Dios dice, si tienes fe como una semilla, God says if you have the faith of a mustard seed, pide a este monte, levántate y échate al mar. tell this mountain to cast itself in the Se ocean. va a tener que echar al mar. He's going to have to go to the ocean. Aleluya. Hallelujah. Y es una semilla más pequeña And de it is todas las such- semillas. Such a tiny little seed. Aleluya. Hallelujah. Muchos cristianos empiezan con gran entusiasmo, Many Christians start out with great zeal, pero se desdice cuando la respuesta se torce. but it fades away when answers are delayed. La fe sigue caminando, Faith keeps walking, incluso en silencio, even in silence, porque confía en el Creador de Dios, because it trusts in the character of confía en God. el carácter de Dios. It trusts in the character of God. Ooh, glory. Hallelujah. ¿Qué es el carácter de Dios? What is God's character? No es igual que nosotros. It's not like us. Si Él dijo sí, If He says yes, su palabra es sí. His word is yes. Pero si Él dijo no, If He said no, es no. then it's no. That's right. Amen. Hallelujah. No como nosotros, cuando decimos sí, decimos no. Not like us. When we say yes, we mean Y no. cuando decimos no, decimos sí. And when we say no, we mean yes. Santo, hallelujah. Aleluya. Hallelujah. La fe espera, Faith waits porque sabe que Dios nunca falla. because it knows that God never fails. ¿Cuántos tienen esa fe? How many have that type of faith? ¿Cuántos tienen esa fe? Come on, how many have that type of faith? ¿O cuántos ya han perdido esa fe por unas circunstancias que han venido en su Or how many vida? have lost that type of faith because of these circumstances that came up? ¿Eh? No me digan. que No, don't even go there. Sí. Imagínate si esta iglesia vivía como vivía. Imagine if this church would live the way this church should live. Dios iba a mover tan grande, God was going to move so greatly, tan poderosamente. so powerfully. Ya no voy a mirar caras así. I'm not going to see people like this. ¿Eh? ¿Cómo llegan todas arrastrando la cobija ahí? They're all draggy, right? That's right. Hallelujah. Si ahorita puedo traer un espejo para que se vea. If I could bring a mirror so you can see yourselves. Aleluya. My goodness. Mira, aquí está una. Here's one. Oh, there. And that one right there. Acá está otra. Here's another one. Miren, la fe nos va a llevar al Faith is cielo. going to take on the glory. Amen. Hallelujah. ¿Eh? Fe nos va a llevar al Faith cielo. is going to take us to heaven. Yes, it is. Hallelujah. Oiga, Listen, wishy-washy fe. and una fe inconstante. It's inconsistent. No sirve para nada. Hallelujah. Por eso Dios te dio una medida de fe. That's why God gave you a measure of faith. Él sabe lo que tú puedes creer. He knows what you can believe in. Y esa medida
And that measure es pequeña como una mostaza. is small like a mustard Y le seed. puedes ir a este You monte, can tell that mountain, levántate y échate al mar. lift up and get into the ocean. Aleluya. Hallelujah. So, imagínense. So imagine this. No digan que no tienen fe. Don't say you don't have faith. Aleluya. Dios te ha dado a ti una medida de fe. God has given you a measure of faith. Es que tú no lo has conocido It's that you todavía. don't know your measure. Wow. Es tiempo de conocer It's time to know la fe que yo tengo the faith that I've got para poder agradar a Dios. in order to be pleasing to God. No a mí, Not to me, no a Walter, not to no a la me, iglesia, not to the church, sino a Dios. but to God. Aleluya. Hallelujah. Gloria a Con la Dios. medida de fe que tú tienes, With the measure of faith that you possess, vas a ser más que vencedor. you're going to be more than a conqueror. Oiga, vas a ser más. Listen, you're going to be more. Ya no vas a tener que arrastrarte. You're not going to have to drag Ya no yourself. vas a estar quieta, triste. You're not going to be all sad. Porque la fe te va a dar el gozo. Because faith is going to give you the joy. La fe te va a dar la victoria. Faith is going to give you the victory. La fe te va a dar las promesas que Dios ha Faith prometido, is gonna give ha you prometido a ti. The promises that He's promised to you. Aleluya. Hallelujah. Concluyo. I conclude. La fe Faith no es un evento puntual. is not an on-time event. Es un paso diario. It is a daily walk. Es confiar en Dios It is to trust in God cuando no puedes perseguir. when you can't perceive. Obedecer Obey cuando no entiendes. when you don't understand. Y adorar And worshiping incluso even cuando estás herido. when you are wounded. Hallelujah. Amén, amén. La fe That's faith. está todo incluido ahí. It's all inclusive. Por tanto, Therefore, vivimos como peregrinos we live as que pilgrims caminamos por fe who walk by faith y no por vista. and not by sight. Confiados en que cada paso Confident. en la fe Confident that every step taken in faith nos acerca más a la claridad eterna, leads us closer to the eternal city, cuyo constructor y creador de Dios. whose builder and maker is God. Dejar es seguir señales, Stop demanding signs empezar a confiar en las promesas, and start trusting promises. dejar depender de la vista Stop depending on sight y empezar a caminar por fe. and start walking by faith. 3 cosas. 3 things. Si entendiste esas 3 cosas, If you understood these 3 things, vas a vivir por fe. you're going to live by faith. Gloria. So, aquí adelante So from here on, voy a mirar gente de fe. I'm going to see Gloria people a of faith. Dios. Oh, Amén. Oh, hallelujah. santo, aleluya. Hallelujah. Santo. Dámelo a mí, papito. Oh, give it to me, Lord. Aleluya. Dámelo a mí. I'll take Yo it. recibo esa bendición. I'll receive that Yo blessing. recibo esa bendición. I'll receive that blessing. Aleluya. Hallelujah. Santo eres tú. Holy is the Lord. Thank Si you. ya entiendes esas 3 cosas, If you understand these 3 things, si yo digo pasa aquí adelante, and if I say come on up, y yo digo ven y recibe tu promesa, and I say come and receive your promise, ¿cuántos vendrán? how many would come? Oiga, Listen, pero vas a venir, But vas you're a gonna- salir you're going to come and you're going to leave con tu promesa with your promise ya recibida. already received. Porque ahora puede ser, Because now it could be, tu promesa puede estar cumplida. it can be fulfilled. Dios va a cumplir tu promesa. God will fulfill your promise. Porque has esperado por mucho tiempo. Because you've awaited much Pero time. hoy But today puede ser que Dios can be the day that te God va a cumplir la promesa will que fulfill ha prometido. the promise that He's given to you. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. A su nombre. To